ua lau tutu, lau a inga mala, lau nuu le nei tai au lau sapati. Mātou te, o mai e si atu le vi inga mal whaftai lau fiu. Mātou te talo i le mafutanga lo ngang paia. Mafuta maia, manuia i mea umalava. Ono o Yesu, amen. E le aise tātou a muli mau. Ai wha muli mai mo tātou fōrfuranga pe a mai a le sauninga le launga. Lo ngā ngai ia e wha manu atu ia Iowa. O mea umafoi o i tutonu ia tiau ia wha manu atu i lona sua whapaia. Lo ngā ngai, ia e wha manu atu i a Iowa. Aua fōi na ingalo se mea tasi o ana mea alofa. O le wha mangaloina aua mioleanga o malawa. O le wha mangaloina o mai ato uma. O le wha olaina mai lo wola. Mai le tunga mau. O le whaapaleina oe i le alofa, mai le alofa muti vale. O le malie ai lo manao i mea le lei. O le whaafauina lo tau le lea whaapei o le aeto. Talitonu o le langona lea i le neitai ao. O le tātou maafutanga, po le tātou tapo inga i le nei tai au. I le alofa, ma le anga le leo le tua, i le soifua, ma le ola. Taita ina mai ailo tō soifua, ma so mātou ola i le nei tai au. Tātou te whaamanu ina le alofa, ma le anga le leo le tua. I le nei fo i sāpati mua o le masina lona lua o le tausanga. Ua tātou o Savalia. O mātou iluma nei ma le sunga le whawhengainga ia whalepau au malanga o le awala mai aise tātou upu whamalosi i lana au auna ia maise fo i le sunga le toina ia no te noa mo tāno sanga i tūnatua i tātou i luma o le antua le nei tai au e whaafeloa i atu ai le tātou mafutanga po le aingo le kalesia, po le au kerisiano le ni tai au. Tā lofa lava. Tā lofa atu, ia i nā tau sa whaimelanga atu. Tā tau e kalesia, i le tu, ma le tu o le lalolangi ia, po o sa moa foi. Ai ua toi whaataunu ina mai manuia, whai ngā malanga. Wheloa i le tātou e kalesia, foi le vi inga i a teia. E mas foi la tau sa whimala ngā i foi tutonu ni sele nei, toi tai mele soi fua mele ola, ia, tātou whaaftaia le alofa mele anga leo le tua, au na le tua, mo la tau whale tua, ia, a mise fo le whale tua, o le sunga le whawhengainga, ia whale pau au malanga, ia tuinga mala, mele no whaalo, ia whaaftai le alofa mele anga le leo le tua, mo tātou o mafutai fo le nei sa pati ma ia whamanuia le tua, ia to le whale tua fo, ia, mele no whaalo, o la mea foi lo leo e whaafiloa ia i le sunga le whawhengainga, ia po le whaifi au foi, i le sunga ia whalepau au malanga, i le nei tai au. O tali tonu sa te talo le tātou e kālesia, i so se tasi lava e tu ua le tātou e kālesia, mo le whaamoe au tau ina, le soifua ma le ola e au nai i le antua. Ia o se tasi leo alo ma whanau, whaafitai, i le lofa ma le anga leo le atua. A leo ua mai e le tau mawhai. Fo i ale vi inga i le atua. Leo ua whao ngā ina. I ale sunga le whai au. Ma le whale tunga no whaalo.
Wala ulia fo se taso o tātou e kālesia i Wellington nei. Ia e au auna ma tau tua aina na ngā luenga. Ia tau ni anga lele tua ma whamania. Au auna le tua ma whale tua ma nofo alo. Ia whapena fo na whamania le tua. Ia i se whi au o le a tu ina mai mo i tātou. Ia e whapena ona so soani o le tātou whainga malanga. Le ngata nei masina lon lua le tau sanga. Ia e whapena fo le nei tau sanga. Ma i anga lele tua ma whamania. Ia lan au auna, ia so soani, le nganga o le atua, whamenatu, lan tāpenanga, mai iai le whaunga mana le atua, whawhiloai fo ia i lan tau, mai mo mai lunga o penga ta whailangi, ia anga le atua ma whamania, ia te o tau umalawa le nei tai au i lan tau, mai so nei ta māma tina mātutua, ia talitonu ae, ia a whiango fia i mai o soi whanga nei, ai whawhitai, o lo tau pati mai pia i lesa pati, ma lesa pati. I nā tō mawhai o na lava mai. Ia mis fo i nā tō no tāpo mai tōno monta malawa ia whamania le tua. Ia tō mis fo i nā tō wa siasi mai ni tai au. Anga le tō mawhamia. O la tātou tūtū lai. Ia ma amataino le tātou sau ninga ni tai au. Pese lua se lau sumaleiva. Lua se lau sumaleiva. E vi ingo le tua whawhitai. Tātou ifo ma whamorano I le tua, tau te es tātou. Ia wawena mātua tuapa I ero se whelangi. Ia lau whio pelevi inga I whawavau lava. Mātua te whaftai le tua le au noa, whaiona mātua toi mawhute lu mon malu ne tai au. Sa mātua le mauti noa wasa tasi te ngata monona ara, pe tai o lau whiu, na e si le fia me uma whaftai le tua ne tai au. O moi mea umona mātua whatu e se ati lau whiu wasa maringa le tonu, sa mātua sa maria le niwa yasu.
E ngata I mea mātou te ui ai au mafofongo o mātou loto. E ioe me tala tonu sa mātou to I lalo I o luma. Whamul mole, whamangaro ni whongare nei tai au. E nganga whaftai le tua I o mātou mōpuni e manoa, mātou te whiloa ai, malau ona I a whalpaule nei tai au. Le vaaso le fwetau sanga o mātou vala. Ni o mātou te whiloa I o luma le manuia vi I a oilo mātou mtai. Ia whapitoa lava lau ona le tua I lau whiole nei tai au. Tā pipinanga fo I mbotanu ninga au molo nuu le nei tai au. Ia te loina lau whio nganga sa ia wha mole. Mātou whaftai le tua le nei tai au, e fona mātou toi mōr whilo inga mula lau I kāre sia. Nisi fu I sātou e sea o isi fu I sā whapeo ona mātou iai nei sa mātou le whiloa I le pēa so atoa. Whaftai le tua o mātou whiloa I o luma le nei tai au. Vi ia lau whio e whapavau. Nā fwoi lau whio le tua nei o mātou tua. E fwoi nisi o mātou le whatasi le malu le nei tai au. Si le whio lau whio le mafuanga. Feso swani a te I lātou whamole. Nā fwoi le tua I lau whio I lau e kare sia lau langi ato. I mātou te mitusa I lusa pati. Ia ere whamunianga lau whio le tua whamole. Nei fwoi te au le tua mātou. Ia fwoi te tunungoro. Ia fwoi nisi I mōta ngase. Ia e feso swani a te I lātou whamole lava le tua. Ne tai au mātou talo le tua. Mātou sauni. Mātou te whalongo I lo whingalo. Ara le whasoa mai la o ona. Whamole ta mai. Ai se tatio samasa venga le nei tai au. Se meu le ato toa I fulan tapipinanga mo sauningo le lau. Le atua angangsa. Taito loina o ia malau fio whamole. Ia vese fi au la mātou whalongo le nei tai au. O se fi au whapitoa mo I mātou. I le taimi whapitoa. Ua iai le lalulangi mai mātou uma. Le atua whamangalo ni o mātou whale atonu. Sosan mai la mātou whalongo. Ta lia le wala au e ratu lau sa peke biso lo mātou whaola. Amene. Te mine whatoi ngā taulanga no nuu, mo le mai whalalo, ia sunga te akono, tu lai mai mo le whamopoina taulanga msurua. Whaftailo mātou ta maralangi, le telo lo lofa mo lo wanga le lei lau foa I lau ekalesia mau tangata, mātou ofu ina atu nisi o vaenga, tasi o vase fulu, o lau fio ia maso fui o taulanga le nei tai au, whaapa ia, whaamanuia e lau fio, so sani fui lau fio yo mātou tangata,
Tu nā tu o mātu tangata a tō toa au na matau tua i lau au ma lau ngā ruenga. Wha mā ngalo i mātou o no o Yesu. Amen. Wala ua tule au whai pese whapitoa, ia mo le pese whapitoa le launga whaftai. I thought I had the answers. I thought I chose the surest road, but that road brought me here. So I put up a fight and told you how to help me. Now just when I have given up, the truth is coming clear. You know better than I. You know the way. I've let go the need to know why, for you know better than I. If this has been a test, I cannot see the reason, but maybe knowing I don't know is part of getting through. I try to do what's best, and faith has made it easy to see the best thing I can do is put my trust in you, for you know better than I. You know the way. I've let go the need to know why, for you know better than I saw a cloud and thought it was the sky. I saw a bird and thought that I could follow, but it was you who taught that bird to fly. If I let you reach me, will you teach me? For you know better than I. You know the way. I've let go the need to know why. I'll take what answers you supply. You know better than I. Manuia le, sa pati la inga pelo le tua.
Sa fai al whanau o isa a mata toila tu talin pesi. Ia o nota le sunga to ini a manu masimo o ia sa a mata toima tia. Ia e pe pesi ala ua ngai to lua e le fa pesi aso a fine lai titi. O fai lo ana po tau lo na toinia ia tene lai titi le o isa a mata toilua talin pesi. Ia se i pasi lua leo ia pe te ilo leo pe te ono alu lau fai pestele. Ai faftai le atua i le avanoa. Ia faftai i le avanoa foi ua maua. Mananga launga le avanoa launga le sunga le toi ina. Ia loto noa. Ia ole avanoa fa aulo. Mai le aise se mafau fau e. Le amose avanoa i le amatanga o tausanga e. Tātou te mafutai. Ia mafa asoa ai. Ole vi inga foi mal faftai le kalesia manua maua le avanoa e. E watu ai fo ia al fa leo tuaia le anganga le. Faftai tele lava i la autota po inga. E oi lava sa tu waa tu Australia o no nisi fo i fufuanga le ainga. Ia pita iane na mātou sa ilia se fale sa ilia se taavale o mātou i Canberra. E maua uma ia mea ia e lua i Newcastle. Ia mātou malanga mai loa wiki eni e piki aku. Ia mātou oile kaavale. Ia e mātou mai ia. Alul mātou ase singa i Avondale. Ia mātou e whamanatu mai ai lole miti sa whai taimi whato a baptiso e lua fulu. Sa mafia o i fultone. Ia whaau fo ia ngā luenga ale mātou tama. Ia pita iani. Ia ole inisi la inga i Samoa. Ia ole asa toi whaolaola ile miti. Ia maa ngai ai loi la aonga i Avondale. E uia lau ese ia malaita alo. Ia pita iane e tasia le sini. Ia e tasi fo ia le moimitinga. Ia e fi au auna ia ma avatu fo ia le ola ma le maalosi le nei ainga. Ia e au auna i fo ile li manua maua ia le avanoa. Ia e whaftai le kalesia ia o toutalo sanga. Ia e meise fo ia le whiau wha maalosi o isi sa tusi atu. Ia whaftai tele lava o ama talitonu. Ia e leo se tamo whainga ua na o au. Pe na o se o mātou ainga. Ai o le tamo whainga ua tau lau o le whamoe ona o la o touta talo. Ia ma la o touta po inga. Ia manuia lava. Whaftai mo nei avanoa ia o tātou maua. E nei sa pati. Ai le i. Amataina le launga ia whaisina tala i le. Pupu i le aonga. Ia o le tātou community Samoa le i Avondale o la. I le taimile nei. O ia na isunga ia o ao. Ia mese foi o nai o lato whaitua. Ia ma lato walong whanau. Ia nisi ia sa tovaa mai i le malanga le sao mai. E whaftai e foi ia le sunga le whawhengainga ia henu. Ia ma le ainga. Ia mese o le tātou e kale sia ma nei Wellington. E o atu so le matua i fia. E ui anu whaanoa noa o le sau. Ia e sa sida fia lava e sunga le fo mai ia Erika. O au le lau sau i o te nofo mauai. O le mea nasa le au mai ai ia. A wha mai takta ia au. Fale. E sili ona e malo lo e le sili tai nei lo tapua. I whai atu ia wale lei. La o malo lo fi le mu. Au i la tau sa o mai ia. Sa watu le tala ave. Mai e maa na ia e meso le tātou mafutanga i nei. Ia wa lefia latu le mato sainga. O le saina ia o e whai ngoa ia. E le saina o lonta ma. Ia wau te whau tua ia. Sa o tau mwhaifo ia sue ia sona ama. Ia peita iane. Ia o lau vai mai wopto e sau nei Wellington. Ia e iuan tō vai a tō e lele. Mali saina i nei e sue atu i nei sana ama. Ai o loo manuia. Ia ma moli mai fo ia lo whaanga le mātua na ia o ao. Ia mese fo ia na ia o lato a inga i Avondale. Ia o wao sa moa o mai o loo au tau ina. E nisi na sa whai malanga mai. Ia o nisi fo ia na ia o ao ia sa a mata le tausangan te nei. Ia ma o le a tausanga lua, o le a tausanga lua i le tausanga nei. Ia o mātou e tolu nei nofo i lalo. Ia o mātou mai a sa whao ule. Tausanga te nei, whai whao o Samoa. Ia whatasi ai ma le sunga le o ia pili o petaia. Ia le tausonga le ile o tai o petaia. Le asa le i le ofisa ulu i fiti ia siona whaingaluenga siona whaltua. Ia o mātou ia toa whasa whao mai. I le mātou sabalinga. Ia o Lucy Sione, ia o loo walauina i le lalo le South New Zealand. Ia o le nai ona tonu, o ngā tonu o Taylor a whamasanga. Ia o walauina o Utah i lunga i le North Australian Conference. Ia peo i nai Gaines.
ia ma lo nei tangata whatau waa ia o wala uina e toi foi mai ia toi le mea sa papalu toi le o langa whatua tua ma le o langa tautia ia toi saula wai nei toi au auna i nei le lau mua ia o se tala anga ngā ia po se tala talanga foi leo o mātou ngā luenga i Evan Tei o ai lo momoli mai le alofa ia lo momoli mai ia le alofa anga le maise o vale anga le leia le oi vale alofa le mātou ai ngā hawau ia mo tātou e kalesia fautu ina ia se fe au popo le nei tai au e fautala ina mai o se fo launga ta pena le lei a well prepared journey ele pine lava yo to fina ngalo ma se manatu o tātou o tangata fo lau le fo lau mai le kalesia i senaturia fia ma tau sanga e fia se yo mai lava le tai au le nei o lo tātou whaia pea le whaiva o le fo lau. We have been churning for the past decades. E o mai lava i le taimi nei o lo manatu nisi o nisi ua wha ua malo lo mai tunga mau whaatali ai le toia fio mai o le ali whaola. Ai o nisi o lo wha au pea o lato fōlaunga se ia o lava ina ia tino mai ia le tau i ua tāpena ina mo i tātou. Whai se tātou talo. Tuaila mātou ta mā, whaftai le neitai au mātou mafuta, malau e kalesia. Talo wha mole ia whatasi mai, la unga oia o mātou whalongolongo, vi ia e lau fio na o Yesu, amene. Ka mai se tasi o alanga upu masani eila tunu wha mai, ia motu ma le taula ua e lei loa tanga e whai i wasa. Tala le tautai, e ui lava i le langi le lei o le tau, e ui i le nimo le vaai ma vaai atu i vai lua ngā tai o le vaenga o loo ma vai ai le tai ma le langi. Peita i ane e tā pena le tau tai i so se vaenga wā na te le i loa e na te le sila fia se mea o le atupu i lunga o le sami. Whamai ia manatu tunga a le tau tai mata poto ma le tau tai mata pala. Se pe ua atoa mea uma mo le whainga malanga. Pe sao le au wala o le au uia. Pe ua au i loa le no fuanga o lo ou a ngai i ai. Pe ua au sauni ini whawhita auli o le awheta iai a o whai malanga. Pe ua au tau nuu ea. Pe e tatau o na whaau au. Manatu le kalesia o fisili fo nei o lo tātou fesili ngia ai na tātou whainga malanga i le amatanga o le nei tausanga. E iniso tātou au fia ua ta itasi ta ilua tolu wha ape foe o le lato whainga malanga. E inisi o i tātou whatoa amata o na toso le waa e lunga le sami. E ifo inisi ua tasi le ape foe o le whainga malanga. E ifo inisi o loo wa ai lava po le ale taimi malu o le tai ai se i toso le waa. Peita iane, o le tai ao le nei, tapena ina se whiau e wha losi ai, i lau soifua malanga, ai mai se foi, lau nei whainga malanga, ma lau ainga. Ile ke nese lua suma lua lo iai se tala masani. Tala le, wala awina, ele atua o Upper Amu, mai sa ako. Whamai ia, whamatalanga, ile tala mai, ua mawaia mea na tofo leo le atua ia Upper Amu, ua whapea mai ate ia, a pera a moe o na tali atu leo ia wa ule nei o na fitalai mai leo ia e ave lo watali o lo watali ato atasi o le ua pele ia te oi o isa akolava ma e alu ile nuu o Moria mai tau mai le tatu a inga le nei tai au o le wala au lia e mo na o apera amo malona tali o le wala au lia foi e fa pitoa lava mo le a inga o apera amo ai ua au mai ale nei tala tātou tala noa ai le vaenga mua. Wau o tau sila fia, le au te lenga o le nei tala, ma le taunu unga. Peita iane na o le vaenga mua lava, o te fia wha so ai, mo se au mo i tātou. O le wala au lia, ai sila fia le vaenga sa whai e Upper Amu. E au mai le Upper Amu,
Au mai le wala au lia ia Aperamo, e peita iane wha mai ia le whai upo lono tolu, whai upo tolu, mai ona ala tula i leo Aperamo le tai au, ma whano whala na asini, ua ave fo ia ni ona tau le lea e toa lua, ma isa ako lona tali. E iwa enga ia ua whai Aperamo, e ese mai le wala au lia le atua mo ia. Mai o le asini, ma tau le lea e toa lua. Early the next morning, Abraham got up and loaded his donkey. He took with him 2 of his servants and his son Isaac. Ile kenese sfuma fa te mau ai e iai au auna Aperamo. Fa mai e tolu se lau se fulma le valu au auna Aperamo. Pita iane ina ua au mai le vala au lia ia Aperamo e na o le toa lua tai au auna na filifilia Aperamo. Male asini. O ani vaenga e whaata mai a ti tātou ile nei filifilinga ua whai e Aperamo. Manatu Aperamo e le mawhai o na tau ave e na o ia le whainga malanga. E mana o mia nisi e tau soa le whainga malanga. E so soani ia te ia au wafa mai e tolu aso o le a ngai ei le nei whainga malanga. A le ngata i lea o le asini. Whailonga o le malosi. E mana o mia foi ia mea whainga luenga i le tātou whainga malanga alo wan. O tau le lea e toa lua wha mai o le whaata o le taita inga a le atua ia Aperamo. O nisi toa o lo soani ia Aperamo ina ia tau lau o le wha moe ma le wala au lia le atua ua au maia. Ia e lef siringia le tātou ainga nei Wellington. Lea ua maa e au na filifilia o tātou taita. Tanga ruenga taitasi. Ia e maise fo i oe o lo soani i le tamawhai whiau. Peita iane mana o mia le tātou wo whaatasi, tātou ngalu lue whaatasi, ia tasi le avenga, tasi ia le whamoe ina ia tātou sauwhanga i le vaenga o loo tātou wanga i ai. I le whaata oto i sipuni, te loa niso i tātou a whaalongo iai, ai o le whaata oto sa tāpena ina whapitoa lava mo taita inga i tono se a inga, taita inga o tono whaarapotonga, taita inga o tono se community. Fa mai sa iai se professor ma se tamaititi fou i le aonga. Anga i atu le nei tamaititi o na alu leo le professor ua wha mata ma wha savali le aonga. O atu i lesi potu whaalongo atu o patia pata mai pa o whai upo masoase i tulou, tono le potu. Tusi luna le whai atoa ia le leipo le potu lewa mai, me, myself, and I. Whai atu le tamaititi, professor. O le ale vaenga le tupu mai to tonu o le potu le nei. Mai le professor, sau atali e ti tilo. Mai ona susu e lea o le whai toa, ma ti tilo le atali. Mai va ai atu. O se lau, o iai se ulo mea ai i to tonu lau, ai tofu tangata ma spuni la au umi. O le vaenga o lo pisa o matau ai misai. O lo tau mawhai lava tangata ia. E ai pe tau sami mai lana spuni la au. Sau lea le au i lona fonga se itulo. Ai la vea ai lesi lai au tafa maru pe ai. O le ata o le taita inga e le ngā lulu e whatas. Mai o toi atu leo savalinga ale nei atali i mal professor i se potu. Whalongo atu o lae mana nu matangata e file mua ma noni mai a mea ai. Ai le ai ma se leo sau ai. Ai tusi mai ai luma i le whaititoa le upu team. Ngā lulu e whaatasi. Tatala lea e le professor le potu tilo atu o lo iai foi ia se vainga e tasi. O le ulo me ai o ngā tonu o spuni la au ai peitai e ese whaatinonga. O le mele leina file e mu le potu lea. Mai o e umisi puni ai tau mawhai lava lesi e whawhanga lesi i le spuni la au lesi. Lona wina le ai ia se lu pea mau ai le ise mu, le ise la vea o sesi le spuni la au lesi. Ai whai mai e ngalu lue whaatasi au wā e pau leo le vaenga e vave umai le ulo mea ai, ai toi vave ma ona i fo. Le ka le sia o se o onga taua mo i tātou ia wala o tātou taita inga. Tu lou le sapati, e ao na tātou ngalu lue whaatasi. Oi ai, le leile whaasoa ia manino ta iala ina ia o tātou savavali ma le file mu, savavali ma le poto i le nei tausanga.
O mai ia se whamtalanga se tasi o tangata poto, wha mai Christian leadership is a treatment, therapia, to provide a soul with wings and to rescue it from the world and give it to God. This is their chief function as it transforms soul and attract them to participate more deeply in the eternal life. Fa mai, o le teitainga whakerisiano, mai o se waila au lea, e nate fufoina se anganga ia po se loto sesi ua afia. Te loae, tātou Wellingtoni i o le whatina o lotu i nei i lau mua. Ma o le vaenga fo i lo tātou whaia, ia fofo se loto po se langona o sesi ua afia. Wa o le teitainga whakerisiano moni lea. Whau le tala mai, ma ua taisi whawhia e whai ai le taulanga mū. Ono tula i le o ia mahalu i le mea na whatau, na tau ina mai e le atua ia te ia. Mai e le ngata ave Abrahamo tangata e toa lua o le asini e sosoani ia te ia, a wha mai sa ave foi whawhie. A mai ia mai le whale o Abrahamo. E le i, te manatu ana o se sa moa Abrahamo se tulo. E wha moe moea se i o le maunga o Moira. Whatu a tātānia na fie wala e te le whawhie. A wha mai sa tā pena tu lawa le umkuka Abrahamo ana whawhie. O le ata whale nganga wha mai o le tamau a inga. E ao o na tāpina ina o tātou tamau a inga e whai e ringa luenga le atua. I aua ne o tātou wha moe moe se i o i le vaenga e tau nuu iai po le whai unga tau sanga. God's provision mai o ia na te whaatūlanga ma au maia vaenga e tatau ma le asu. E le ngata i lea, wha mai walu whainga malanga ona o i le aso tolu. Mai tau mai le vaenga tā hua lava o le atupu i, wha mai ina ua o atu i au vai maunga. Ona whai atu le Abrahamo i ona tole lea. Oi se so le, tali atu ia la i nei ma le asini, a oa o ma le tama ma te o i o e tapu a iai, i lo mato e foi mai i a te o lua. E mai tau mai le vaenga o tupule i le tala. O le ao o le taimi e a e ai. O le taimi mana o mia i loa ia nisi e tau soa nga luenga. O le taimi mana o mia i le asini e nati aveina whawhie. Ai whai mai whai atu Abrahamo. Whaatali atu lola o lua i nei. O tau ma le asini. Whai atu stou kunga kuskou koko ma tau whaatali atu i alama o ma lo watali. O le ase vaenga whaale anganga o whamatala mai le tātou mau. Mai e le taimi e a mata lo ona e ae lau whainga malanga whaale anganga. E i vaenga e tatau ona tātou tu e seina. E iai nisi e le leile whai wō. E lei fo ia le mafuta tangata. Ai iai lava tangata e a mai fautuanga e le longo maa lie mai e a fia i o langona, fia au auna i le atua. Ole, fautuanga ma le au le atua mo tātou tai au nei. There is a time you can separate yourself from some toxic people, toxic friends, toxic communities. Aia, si o mia oi tangata, tasi le whamoe moe, tasi le kou, tasi i le manu lauti, ina ia au sia. Wa o le la e lunga le maunga, o le la a mata ona alu Abrahamo, ia malona tali i lunga le maunga. Wha mai ave ese tau le lea toa lua, ave ese male asini. Ma losi whaatangata. E ile taimi tātou te whamoe moe i na o lea tu, na o le ma losi mai lea tua. A wai alu tātou ma losi. E ile li miti. Po le vaenga ngatai, peita i ane o le atua na te whaa upenga ina i tātou. Wha mai, o vaenga sa ave mai, ua ave fo ia ia i ona lima le afi ma le polo, o na o ai lea la ua, o le afi ma le naifi. O a vaenga wha le anganga o le afi ma le naifi. Mai o le afi i lona lima, o na o ai lea, le afi o le wha atusa lea, o le anganga pa ia. Mana tua fo i le teita inga, a le atua i whanaunga Israelu i le au whaaniu tū, ma le afi whaaniu tū le pō. E tātou te mana o mia le anganga pa ia, tai to lua ina tātou savalinga. Aua ne iau noa, aua ne o tātou oe au noa, ma le anganga pa ia wa o ia, o lo o tai tama, o ia, o lo o sosoani, o lo o musu ina, va enga e tatau o na manuia ai, e ngā luenga. Mai ia, mua Ioane mua whai poe lima, mai o le atua, o ia o le malama lama. God is the source of light because He is
the light. God is light, and in him there is no darkness at all. Ua vea I tātou ma ave mo li, whātoto e lua se fulu, whaupe lua suma le fitu. Ioane tolu, lua se fulu whamai, e ita le ti Apollo, ele malamalama. E ala ona, wheitai tangata, ia te oe se tulo. Le alanga o nai te whaia le mea sa, o nai te savali le malamalama. La to te fia maua fo ele malamalama. E tau whai fo e whaasu sulu atu, le malamalama, ia te ila tau. Le si vaenga whamai, sa ave fo ia le naifi, ilona 5. O le a le ata wha le anganga le naifi. E feso e ono, suma fitu tātou te mai tauina ai le tala, ofu tau ato atoa. Pūlou, ofi fatfata, vaenga e tali ele tinu. A whamai e tasi lava, le vaenga e te tau ai, mai whaonga aina, e te tau i maufili o lea. O le peru. Le afionga pa ia le atua. Mafuanga leo, le tau whaile e ka le sia e, whai tātou le sona. Tā pena ina tātou le sona i lea sa apati, ma lea sa apati. A wae, mana o mia le taimi, tātou te sue ai, i nana fionga pa ia iasu uma. Sa asi atu ia, se tasi o mua au le tātou e ka le sia. Professor George Knight, o le nei toi ina ia, o se tasi o tangata o wha maua tala whasol pito le ka le sia, ai maise o tala whasol pito, ale lalolangi. Nisi o na tusi o lo whaonga ina, e whai ia mātou awa onga, e ngatai Evan Teo, o fulutone ai mese ia Andrew. Whai leo le, o le whaasoa toa ina, o na si leo lo ulima o fisili. Ta ilo pe sawa, o ngangu whai toa ina o whai atu. Toa ina, ona o oe o tangata o lo whauma maua, tala whaasol pito le kale sia. O le a se papo lenga ia te oe, i le sawa linga le kale sia le teminei. Whai mai ia le, tali pu ulava, al toa ina whai mai. O le papo lenga ia te au, i le sawa linga le kale sia. Ne i te i ua le iloa, o tātou whaasino manga. O le ara whaasino manga le kale sia, aso fitu al toi fio mai, i le lalolangi. O lea e tāo whai, i le tātou manu lau tipo le loko, a le kale sia. Wha mai o leina e o i lunga, whai loa ai o lo tātou whatali tali, i le toia fio mai wha lua, o Jesu Keriso. Mātai o lua sumale wha, lua sumale iwa. Mai o le koluse, nai i longa tonu, mai o le koluse, o le whaolatanga, Gospel of Salvation, kalatia e ono, sumale wha, o le tusi pa ia o lo susue, wha mai o nga uma ale kalesia, e au na whanau mai le tusi pa ia. Sa o latu i nei e, ma tele lava no walu su e ale, ia tusi o te mai tai o Elena Waita. Peita iane whai mai ale, ia perfeta mai, o au su enga, ma o tusi, o le malama i titi lea, e whapupula ai o tau le malama tele. Tā ua, su enga, ale te mai tai perfeta, peita iane tā ua, le tātou mauaa, ma su e atili, ia fionga pa ia le atua. E le ngata i lea o le lalolangi la poto i te tonu o alo yafi wha mai to every nation, tribe, tongue and people. E le na o tangata Samoa. E le na o tangata Fiti, tangata Filipino, tangata Papua. Peita iane tangata umalava o le lalolangi. E ao ona sopoloa ai le nei tala le lei. E malvai ngalona, vai ngule muli wha mai o alo yafi tolu represents the free angel's message. Fe au angelo to tolu. Fa alinga sumal fa. O ava anga i tonu fe au lea angelo to tolu. Ma ia ifo, matapua i lea tua moni, o le na whaile langi malau langi. O pa pa perenia. E au na tātou alo ese mai ai. Ma toi whaasa o sao na tātou wa ai i lea tua fōfōa. O lea tua na whaia langi malau langi. Whaisi na whamatalanga i le mātou malanga i Papua. O wao le siwa enga lea sa le maua sewa no te malanga mai ai. Ona sa filifilia fo i lau nei whatau waa mātou te malanga i Papua le malanga le aonga. To ono mātou, to lua palalangi, lua Filipino, ia ma le South Africa, ia ma lau nei tangata o ao sa whai masuyo Samoa, ia ma tātou Pasifika. Mātou wō am toa ngai o wao le whainga malanga fōi, e mātou te ngai i le motu neo Papua e whai ngoe la tau wha mai ta land of the unexpected.
mai ole fa mai o lau e lo tangata e lo por alme la tu ta ilo po sa fa samo ina o mato tau no sa il fuanga e mato to alua ma mato pule o le pule le ale Evan Taylor theology o Dr. Wendy Jackson ia si fa fine le e to alua la ma ua e la unga ia ta au e la unga au le fiafi pe ta yane o mato tau no e fitu fai la unga e le ma fai ona pa au atu i Papua ona sa le vale atu le presidente ole a Papua ma fai atu se fa mole mole Evan Taylor ai ape a fata ape ia to fai malanga o le mana o mia ni mato a fai fi au e kavaina ia to fitu ia vole watu ia fe sili mai le lo matua ia wa le si vai ngana ave o lo matua le body cut wai na o tangata te lo na o tau le ini maso te mine ia sa o wale mai fale are you ready to take off from me yes I'll be longing for that moment. O lewa ni tawhia alu ese mai au wa mato atu mato wha ofiofi tama I fale lava tasi e lua potu moi. Ia e wha ofiofi umai a mato. Fufuanga le atua e le mai loa e tangata. Mato fuafua o le area le ta ua turuna o maura o nasa mato wo mato te launga o mai. Peita iane na ave ese au ma ave au yuta e to tonunga le mu e le vaenga lea o Kimi District. I lunga I tonu atu maunga, ia oi nasa wha mautu wai. Sile fia ia whai malanga atu. Sa atu sa tali le leia au ele vaenga lea. Ua, ta pena mea uma. Ta pena mea uma mo whai launga e wotoe longo atu wale eise lato whai launga. Ina ua tau nu atu wai tasi laso sa utu wai atu wai. Ia ole whawhelo inga lewa. Sa amo mai au pea ma le 5 lau mita na amo mai au nei tangata. O foi atu se peia ele tutusa ma le whaawara tato e kalesia. Ele o au stou atua. Ai whai mai o le mātou wanga nu. E au na eu sitai mai. A wai kongi e oi lalo le vangu. Wai lunga o maunganga ia le vaianga lea. Mai fia tangata. Sa au whaasoa e pea ma le lua afe le tolu afe I la tou whaatasi atu. I le aso mle aso wa sa camp lava I to tolu. I to tonu le area. Ia o te whaasoa lava, ai sa iai se tasi sa whaaliwina ia launga, tolunga ngana. Tasi launga, tolunga ngana I whaaliwina ai, o le ngaluenga tele sa whai esi, toia ina le pole whai au lea, a wai whaasoa lava au, ai whaaliwiu, e le whai au lea, I ngana e tonu I Papua. O le whale lea sa whaatali, me le vaenga e nofo ia, o ote ia la malipine, I le aso sa utau nua tuai. Vai o le fale fou lava. Brand new house. Natural aircon. E o au whai e tau au tafa. O moli. O veo ulu inkia. Ia wai tau sa sami uma e si vaenga lea. Ta vale lea na le paulo ta vale mwhai o na o. I lunga I le vaenga lea sa o iai. Ia ma le fale lea I lona vaai atu. To inga fale ia o lona nofua ia. Ia na i o tātou tangata I Papua. Fale matua I mausali. Ia ma sa lava fo il puipuinga faskuriti ia o le fai au lea sa tausia ina o so se vaenga lava e anga le leia tuaia se tasio nisio a inga ma tangata Papua e mua lava tofo le fai au lea a wa o lo ma losi ia le fatau la itu ia ma vaenga ia il vaenga le sa o iai o mai ia le fai au e musu e uma le vai aso mua o le inyo la ulu se tulo o fa lava tau e sis fa atu o le lei pasta fai lava lo fina ngalo ai mua pe o tau sami mua pe o ai au ia to ai nga se tulo ai o to tonu le lato se tasio lato fa sa ia mau te malanga mai ia o elfu fuanga e toi tala I lalo e toi fa tele ona o le ofi to telo I lato sa mafuta au fa sa fai lava I ofi amu ia tato le ma fana ma le tato no fo ia o isi wa e lo e mai fafu ia le ofi tonu ia no fo I lalo o le mutia I lato pe ale ofi le fa sa ia me ai palen na fo ala ai na lava ia o toi fo I mai Australia so pe wa le tino o fo le tamata alo le swali pe wa tino swali lo tino no toi fo I mai fa mai mato ai me o fa pena elo ai me ai palen ni so fo malolo ina le esi tai au esi po esi vai lo apo ma la avoka o le vainga le nu o le nu le se tasi lo nu la tala taifo
Ia pui wa malu lu lunga le maunga toi ola lau susi le talo. Si le fia lo malanga mai. Ngau sau mala umukalo e Australia. Tasi se talo le tete leo talo wae o le ola o le kalo i oi le vaenga sa o iai. Ia mao se whamanianga foi. E le onge i mea ai le kale sia i le vaenga sa o iai. O le vaenga lea i le lau pae mai se tasi o matu sauninga le tae au. Ia e alala mai lava i lungo o le lo pala se tulou. Timu pe la e le ai ma se se whawai vai. Ia o tātou le malu. Ai o mai fo i o le sau fo i le tasi. Ai le o pala e le o timu. Ia o le mana ia le ea. Ia o netangata ti nganga timu la e le va aia se whawai vai. O ses. Ia o nisi leo taimi le afiafi i le lofia tangata i le upu fola. O le vainga atu le itua, o le stage le tu mai o, ia o le si vaenga lea sa whae ia camp, ia ta tola wapi e tangata. Ia o nisi ai whalongolongo atu ma, mata atu tono o lato tamai whale ia camp ai. Ile, na ilawa noa sa wala au lia ia o te aves whama alosi, ia, se i whaingoa ia o whale atiu se i tulou. O le nuu o le vaenga lea e lato te tule ia, tule ina mo meo lau whasaina. E le o ia se malamalama wha kerisiano po le tala lelei. Ana wala au lia au matou wo, to tele matou no matou wo wae, e le loa po le ani, vaenga e tua iai. O le whai awale au tafa ia peo latou master lea, whato o wa aiala le tau se meo se master of master. Latou tonu a tangata o le whaso soaina, ia, sa whai mai lava ma uwha so ai i le tala lelei mai le tusu Ioane. Ma satalia, ma le anganga fia, e iniso i latou satalia ia le upumoni ma filifile baptiso. Ai se tau le lea satalia, ai peita i o las whalaile asto na i baptiso. Ia ai maliu, ai ono le suinga, o lona o langa ma vaenga e tau se le tinu. Ia o ma fuaion whafua sei ona maliu ia sinei tau le lea. Ia na uma tali ma tau le, e lau vaenga ia. Ia va ai na ia ne tangata ma whaila tonga luenga. Ia e tali ma lo. Ia tau se ia tātou e whapea. Wa tātou tātou te le this time. Ia e tau mata this time. Ia lo vaenga ia. Na ala ku lei mai amal whalau ainga tali ma tau. Ia matou wo mai si vaenga sa avel fale. Ia tau se fo ia le matou camp i le vai aso sa so ai. O se tasi leo ta sa maofa le mafau le matou mawhewla inga. E pe ama le tolu aso e malanga mai, pe fo e malanga aper amu. Tolu aso e malanga mai le lato nuu. O mai malolo, se yo o mai lava i le vaenga sa whai e le matou sauninga. Ia e lein se e vai al tama. Au si le tuai pe fia tau sanga e mai walu suluono, walu fitu. Tau mate mai lava. O le maa losi o le tama. E o mai lava i le vaenga sa whai ai ia le sauninga. E le ai ma se mai o le tinu. E a fia i o ia. Tutulu nei ta maa whamanuia mai ia. Whamanuia o le aso. Mai manuia launga luenga manuia toi fo i atu. Ia o vaenga ia sa baptiso i latou ia papae o latou la ei. Ia le whai unga le mātou sauninga. Fas e lau fitu suma le ono i latou baptiso i le vaenga lea sa ula unga ai. Ia fatasi ai ma nisi vaenga e lua se lau sa tu la i le sa pati muli sa whai ai lau wala au. Peita ia no nga luenga. O le te leo le nga luenga nei sa whaia e i latou o loi i le vaenga lea. E kale sia iai. E pau ala u vaenga na whaina o la unga ai ua tele na uma o na whaififilinga ai stangata. Io se whau whamalosi fo i mo tātou. Au fo i ale tātou whamoe e na ole tau o tātou sauninga pāmar pom. E amata pāpātu ana i whanai a teiminei e o e tātou sauninga. Ia wa ia inisi e whirifiri. Ia wa le tele lo ngā luenga sa whai. O whai whi au manisi o toia ina i le vaenga sa iai. Paula wale mātou vaenga. Ia na ona mātou whaaleo. Ia ma tiriva ia le whi au. Ona whai ai leo whiwhilinga ma paptiso ina ia nei tangata. Ia o le leik lea na o tu o muli. Ai whai le ma vaenga. Whai ma tō ma vaenga. Ma le nu. Mai whale. We are going to name this lake after you. So maybe the next few years they will update the GPS and you will see Lake Fale in Papua New Guinea.
Mā ngai a. E ui ang palpala, e whai ngoa pe ia ua a. Ole vai tū loto, ia sa papatiso ina ai, ia nei, nei fo i tangata, au fale mai le kalesia. Ole, se tasio vainga mata ina ile sauninga ona ole filfilinga ale unga lile sa fai. Ole fai au assembly, ia masiona ainga, sa watu le vai aso lona lua. Fa longo ile sa pati, ia ai masio tula fono. Fai ma le la filfilinga, papatiso ila ua. Ai o lo le pona, be vesi lo lato e kalesia e su e au, e fa umatia se tulo. Sa malu puinga ale nu. Ia ta vai e foi le mole fitu la vale. E a mortus pa ia na ona longo tala lava wala matia wala ona wa papatiso ia. Ia fai aule a sempre mo le fatua. Wa ia tu aro tangata ia ilana fale i e to malang fu au wala e fa nga fu au kai mingi. Fe wa so ko inga le kalesium fu au fa soli. Pe ko ia inga mo ia pa lo se me am. Ai pe ta ia no le puinga ina nei au lava nei tupu se me ia o te me ia. Ai sa fai le tala fai aule ile termino fai la baptiso fa mai ila na ekalesia fa mai pule o tou po feato te fa longo iai o lea o ma fa longo ile fe au mai le tua ila sa pati mana tu la fonu o le amatalia mala nga fa fai ha fai fo nei pokalan ia o mai nei tala le ia tau sia ia mata tu talo te loa ia iniso le ekalesia sa muli mai ma avea ma sofitu ia o lo matu tala noa pea masi fai aule i le vaenga lea ngaluenga. Ia, wha umale matu sauninga, ia o latu le helikopta, ia wha tati tie fo ile helikopta, ia latu fo ile helikopta piki mai ai ia stama o fale ia mai tai le taulanga, ia uai le eima sesin fialua i, ono le mamao, le anga awala, le aise paipa, le aise telefoni, le aise wila, esa tausia lava ele atua ia ona tangata. Tangi matutulu fai au fai mai. Pastor, we've been praying for someone that will come and accept our situation. Mai sa matu talo lava ina se fai au ina ia sau maola ile to inga ola leo te matu te ola nei. Ia o leo langa e ta ele lava ele tasi paelo. E fa pale vai ka longi ia kuka mea ai io fale le ta ua mamau se tulo pe ta ina tutulu fai au ma fai mai a fitai wa tali le tu e ma to tau sang e loa fo e fai au ola fa sava ia na kolengi mai sava ka ele fusilo se tulo ma ia ma aile moko o ile aile le fungi koko ia lewa ave papua ia vala au le tua ia ese lava au wala e vala wina i tato. Mai ia, whau unga tato mau, e wha malulu at foi pe a umi, o wha mai o se fo launga ta pena lelei, wha mai e a mata ia te oe, e a mata fo ia te au. Luka iwa lua sumai tolu mai ia o te au, ia so uma. E se kielu e tolu ono, whau pa lua sumai ono mai ia e maua le loto fou. A new heart, I will give you a new heart and put a new spirit within you. Ioane tolu fai pa lima mai ia e ao ona toe whanau fo wina lau fina ngalo maula ngona. Le mātai o lua sumule ono whasumai tasi mai ia whalango lango i le tusi pa ia ma le tatalo e taita ina ai lau whainga malanga. Mai ia le tamai tai perfeta no one is safe for a day, for an hour, for a minute, for a second. Le ai se tasi e saunga le mui le aso i le tu la i minute po le se kone tas e au noa ma le tatalo ma le whalangolango la fiong pa ia le atua. Fa mai ona o mai ai leo tātou fa fea ona tuule nei vaenga i o tātou o langa mai in action mai mana o mia le ata mai o le vaaya le siuso tangata mai we see ourselves differently so i lau aia te oe whaia te oe I can do anything ai aua le watu tātou a vaenga tō whinga se tūlou ia he mai, ngā kangalua e whai la kausanga, ia la whakoe mai fwoi, sui lau wa ai te oe te mawhaia mea uma. We see others differently, sui o lau wa ai lesi o uso a tangata. Lango iai, whautua le lei iai, ia ma apoapoa iai,
ia wā le alo ngā luenga. Mai we act differently, sui whatinonga ma o tātou winga. Ia taimi, lesi vaenga, lui tau fo ile ia te ao le, whaata mai titi o le, a meo se tulo. Ia o watu wa, ta pena le ao. Ia wa, vi ele li o tau sosoania i lota ngā tulua whaata ngata. Mai, sui whatinonga ia mauinga. Mai ele Roma suma luas fulu, mai, we honor others above ourselves. Ia pepele ai i le whalo whani o uso, ia tau solo mua o na ava o le tasi, i le tasi. Ia maua o tātou whiawa tai, ia ava foi o tātou tai, ia e maise o tātou ngaluenga i nei. Ia malewaenga o le moli, mai ia tātou tau sisi mea tupo e file mu, ma mea e whewha mawhana whana ai. O le kalesia e ola, ma mausali, o le kalesia le tau solo mua e whaatupu file mu. Mai ia se tasi o whamatalanga, se tasi o tangata poto whamai, mai e pē le whaitala e le tangata poto. Tangata lea na te whaia file mu. Mai a latu se kose pia te oe a e pē ia oe. O oe o tangata toa, o oe o tangata e whaatupul file mu, o oe o tangata o loa lofa i lea tua. Mai ia usi stai le tasi, ia male matau i lea tua. Vaenga mulmuli whai o tatu e feso e 5, lua sumai tasi. Ia, whanaua, le ainga o lea tua le nitai au. Ia o tātou a whaasoa lea. O lea tua o loo i tātou whainga malanga. Ma o lea tua fo ia tāpe na ina vaenga i le mea e tau nuu ai na tātou whainga malanga. Pei lava le tala ia apere amo, malona talii, ma le lātou whainga malanga. Na o lava, e ui lava e le iwa ai i le tau nuunga. Pei tai iane sa tā pena i lea tua le tau nuunga, ai maise o vaenga uma e whaatino ai whainga malanga. Ia o le lui fo i lea mo i tātou. I le pa u fua lo wafu sina. I le pua o le langi sila whanga lea tua, i lau tau tua ma lau au nanga. Ia tātou whaia mea uma ma le wha maa losi, ia whaia mea uma ma le loto iai. I le pini lava, wha manuia, ia ma au maia lea tua, ia vaenga e whasafua, lona manuia ma lona file mu mo i tātou. Nā ngai mai whanau mo le tātou pese muni muli, ia ole tātou wha malosinga nā, nei tai au. Ia fo se vaenga ua, pa o papa i le whafonga. Ia. Toti sila mai, ia o tau atali ole fio le iei ole whatala inga. Ia au fo i ona whai whatala inga fo i whaasoa i listain. Ia tatalo fo i, ia tātou ngalulue whaatasi, mai sel tātou ngaluenga nei Wellington, i tātou tamawhai fi au tātou le mafuta, ia mai sena i tātou au lotu. Ia mos tātou vi inga, ono Yesu, amene. Test. It's not what I prayed for, it's not what I wanted, it's not something I understand. My circumstances seem so confusing, I'm placing it all in your hands. Your ways are higher than mine. I want mountains to move, you want me to climb, so I'm gonna trust your work, your will and your time. Your ways are higher than mine. One day I'm sure I will look back and marvel at how you knew best all along. You see from heaven, you know it's the hard times that makes my faith steady and strong. Your ways are higher than mine.
want mountains to move, you want me to climb. So I'm gonna trust your work, your will, and your time. Oh, your ways are so much higher than mine. Your ways are higher than mine. Tō tarawhai. Tuaira mātou, ta māo mātou whaafitai lo whetalai mai. Lo ainga le nei sapati. Whaafitai le whaasoa ma le toi whamanatu mai o le tala i a Abrahamo. Wai ao na mātou a tā pena se whainga malanga, tā pena le lei. Ina ia tau nuu, se tau nuunga le lei. Mātou talo le mātou tamai e o whamanianga, lunu o mātou e kālesia. Mātou tamai whi au fōi ma le ainga ua. Whiangai fōi mai o le tinu, i ailau whaamalo longa ia ti lātou. Whamanuia, ma tā whale taitasi, ai meisio i lātou ua whia poto le nei malu. Ia susulu atu ai o whonga lofa, o manuia i lunga ia te lātou, to ia e ai fōi o le whanau ia o onga, ngā luenga pisinisi, ia i ai au whamanianga i lunga ia te lātou. Mātou talo ia mātou maua se whainga malanga, saunga le mū, ma le manuia le nei tausanga, ono lo e tau tai ia te i mātou. Mātou talo lea, whaftai lo taliaino i mātou, ono o Yesu.